Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله
وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan juga kepada para pengikut beliau hingga akhir zaman. Kaum muslimin, jamaah salat Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam kesempatan khutbah siang kali ini, khatib tidak lupa mewasiatkan kepada diri khatib sendiri dan juga kepada kaum muslimin secara umumnya untuk selalu meningkatkan ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan selalu menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhkan sejauh-jauhnya apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaum muslimin, jamaah salat Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Setan adalah musuh manusia yang nyata. Dimanapun manusia berada, kapanpun dia berada, maka setan akan selalu membujuknya. Setan akan selalu merayunya untuk terjatuh dalam dosa dan kemaksiatan dan juga dalam kesesatan. Sehingga termasuk cara setan untuk menyesatkan manusia adalah dengan membisikkan sesuatu yang buruk kepada manusia dan menjalankan langkah-langkah yang dia lakukan. Allah Subhanahu wa ta'ala memperingatkan kita di dalam firman-Nya, Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wahai manusia, makanlah apa-apa yang di bumi dan janganlah kalian makanlah apa-apa yang di bumi yang halal dan juga baik, dan janganlah kalian mengikuti langkah-langkah setan, karena setan itu bagi kalian adalah musuh yang nyata. Kaum muslimin jamaah salat Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan termasuk cara setan menyesatkan manusia adalah dengan menghiasi keburukan-keburukan yang ada pada manusia, sehingga manusia melihat keburukan tersebut adalah sebuah kebaikan. Manusia melihat kebatilan yang ada pada manusia adalah sebuah kebenaran. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Qala rabbi fabima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Kata iblis, wahai Tuhanku, sebagaimana engkau telah memutuskan, telah menetapkan aku sesat, maka aku akan hiasi keburukan-keburukan bagi manusia di muka bumi. Iblis, setan akan menghiasi keburukan-keburukan yang ada di muka bumi sehingga terlihat menjadi sebuah kebaikan. Wala ughwiyannahum ajma'in. Dan kata setan, aku akan menyesatkan manusia semuanya. Maka termasuk cara setan menyesatkan manusia adalah dia menghiasi kemungkaran, menghiasi keburukan yang ada pada manusia, sehingga manusia melihat keburukan tersebut adalah sebuah kebaikan, melihat kemungkaran tersebut adalah sebuah kebenaran. Na'udzubillah min dalik. Maka tidak heran lagi ketika ada seseorang yang kuat mempertahankan kesesatan dan dia menentang kebenaran,
kebenaran didebat, ditentang, dan kesesatan dia pegang sekuat-kuatnya karena dia telah dihiasi oleh setan. Keburukannya telah dihiasi oleh setan sehingga dia melihat kesesatan tersebut adalah sebuah kebaikan yang harus dia pertahankan. Dan tidak heran juga ketika ada orang-orang yang sangat mudah untuk melakukan dosa dan kemungkaran, dosa dan kemaksiatan. Bahkan kadang dia harus membayar, dia harus lelah untuk melakukan kemaksiatan tersebut. Padahal ketika dia berhadapan dengan ketaatan, dia lemah, dia tidak berdaya untuk melakukan ketaatan tersebut. Padahal dia memiliki kesehatan dan kekuatan untuk melakukan ketaatan tersebut. Dan inilah perangkap setan. Dia menghiasi kemaksiatan dengan kebaikan dan menghiasi ketaatan dengan sebuah keburukan, sehingga terbaliklah penglihatan manusia. Manusia melihat ketaatan sebuah keburukan dan dia melihat sebuah keburukan adalah sebuah ketaatan. Dan tidak heran juga ketika seseorang berbangga-bangga diri dengan penampilan-penampilan seperti penampilan-penampilan orang-orang barat, seperti penampilan-penampilan orang-orang kafir. Mereka membuka aurat mereka, mereka berpenampilan yang tidak islami. Mereka bangga dengan demikian itu, dan mereka malah membenci dengan penampilan-penampilan islami. Mereka memerangi syiar-syiar Islam. Mereka benci dengan syiar-syiar dan berpakaian-pakaian seperti pakaian islami. Inilah terbalik pandangan ketika setan menghiasi keburukan dengan sebuah kebaikan. Dan tidak heran juga ketika kita melihat sebagian kaum muslimin semangat dalam melakukan ibadah-ibadah yang tidak disyariatkan. Mereka rela menghabiskan waktu dan uang mereka untuk melakukan ritual ibadah yang tidak disyariatkan. Sebaliknya, ketika mereka melakukan ibadah-ibadah yang disyariatkan, bahkan diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka melakukannya dengan seadanya. Mereka tidak semangat, tidak khusyuk dalam melakukan ibadah-ibadah yang disyariatkan. Bahkan sangat disayangkan, tidak sedikit kaum muslimin di zaman kita untuk merapikan shaf salat saja mereka masih belum mengerti, dan mereka semangat dalam melakukan ibadah-ibadah yang tidak disyariatkan. Dan itulah setan. Dia membisiki manusia, dia menghiasi keburukan dengan sebuah kebaikan, sehingga orang-orang yang terjerumus dalam bisikan-bisikan setan, dia akan melihat sebuah kemungkaran adalah sebuah kebenaran, dan dia melihat sebuah kemaksiatan adalah sebuah ketaatan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Afaman zuyyina lahu su'u 'amalihi fara'ahu hasana." Afaman zuyyina lahu su'u 'amalihi fara'ahu hasana, fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Maka pantaskah orang-orang yang dihiasi oleh setan keburukan-keburukan mereka, fara'ahu hasana, lalu dia melihat keburukan tersebut adalah sebuah kebaikan. Fa innallaha yudhillu man yasha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyesatkan orang-orang yang Allah taala kehendaki sesat. Wa yahdi man yasha, dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan hidayah kepada orang-orang yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan hidayah. Dan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyamsi min dunillah wa zayyana lahumusy syaitanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun." Dan aku mendapatinya dan mendapati kaumnya yasjuduna lisyamsi min dunillah, mereka bersujud kepada matahari, tidak bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa zayyana lahumusy syaitanu a'malahum, dan mereka
adalah orang-orang yang dihiasi oleh syaitan keburukan-keburukan yang mereka lakukan. Lalu apa? Apa yang mereka dapatkan setelah mereka sudah dihiasi oleh syaitan keburukan-keburukan mereka? Fasaddahum 'anis sabil. Maka mereka tersesat dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Fahum la yahtadun, dan mereka tidak mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan adanya bisikan setan membisikkan sesuatu keburukan yang ada pada diri kita dan menghiasi keburukan tersebut, menjadikan keburukan tersebut dengan sebuah kebenaran, maka ini adalah cara setan untuk menghindarkan kita, untuk menjauhkan kita dari jalan Allah, dan untuk menjauhkan kita dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi manna 'alaina bil Qur'an wa hadana lil iman wa syaraha sudurana lil Islam. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك العلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه خير الأنام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أيها المسلمون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. Kaum muslimin, jamaah salat Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk kita terhindar dari langkah-langkah setan, bisikan-bisikan buruk oleh setan, maka yang pertama yang harus kita lakukan adalah memperbanyak meminta pertolongan, meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa imma yanzaghannaka minasy syaitani nazghun fasta'idz billah, innahu samii'un alim." Dan tatkala setan datang membisiki kamu dengan bisikan yang buruk, fasta'idz billah, maka berlindunglah kepada Allah Subhanahu wa taala. Innahu sami'un alim, karena Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar dan Maha mengetahui. Selain berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kedua, kita harus memperbanyak ilmu agama. Kita harus mengkaji ilmu agama yang benar sehingga ilmu agama yang kita miliki bisa membentengi diri kita dari bujukan-bujukan setan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Afaman kana 'ala bayyinatin min rabbih kaman zuyyina lahu su'u 'amalihi wattaba'u ahwa'ahum." Apakah sama orang-orang yang di atas keterangan dari Tuhannya, orang-orang yang di atas ilmu yang benar, apakah mereka sama dengan orang-orang yang dihiasi oleh setan, yang dihiasi keburukan-keburukan mereka oleh setan? Wattaba'u ahwa'ahum, dan apakah mereka sama orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang mengikuti hawa nafsu mereka? Dan selain itu, yang ketiga adalah yang harus kita lakukan untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena orang-orang yang bertakwa, dia akan dihindarkan dari bujukan-bujukan setan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal ladzina ittaqau idza massahum ta'ifun minasyaitani tadhakkaru fa idahum mubsirun." Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang selalu menjalankan perintah dan menjauhkan larangan-larangan dari Allah Subhanahu wa taala. Idza massahum ta'ifun minasyaitan, apabila mereka dibujuk, apabila mereka dibayang-bayangi oleh syaitan, tadhakkaru, mereka langsung ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, fa idahum mubsirun, dan ketika itu juga mereka akan melihat keburukan-keburukan yang ada di depan mereka.
dan mereka menyadari kesalahan-kesalahan yang mereka perbuat. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kita hidayah dan taufiknya agar kita dijauhkan dari bujukan-bujukan setan dan agar kita bisa istiqamah di jalan yang benar. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang bermanfaat, rizki yang baik, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah yang kita lakukan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا تقاربوا سدوا الخلل حاذوا بين المناكب والأعقاب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله الله أكبر. الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.